Lah, Bang Pacet nih. Iya ini. Bang, lu ngapain? Mana? Nama siapa ini? Bocah baru. Cebung. Ente masuk angin. Kok begitu? Lu nggak bener-bener aja begitu aja. Bener-bener. Dia aja bener aja. Dia aja bener. Kurang gitu ini. Nana. Anjing. Brah, mana ini Haji Babas? Au, jam malam ini gua keburu udah salah gua. 3, 2, 1, fly. Nih, patunya. Ya, Udah, kita tinggal ya. Biarin gue. Tabrakan kan lu mampus. Buat lu ah. Tabrak. Ke situ apa? Sini sini belok ini belok sini. lah gua kan sono. Jangan nabrak dia. Ke sono tadi Tadi ikut jalan. gua. Lu ke sono no belokin no. Jadi nabrak orang. Pegang nih. Iya ya. 3, 2, 1, fly. Nih, patunya. Nih. Ayo tinggal ah. Kok ini sih? Sini. Oh, Sini. Ini mah lu yang ngasih dong. Iya. Kalau ini lu yang ngasih dong. Anjing. Ya Allah gua kualat deh ini mas Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kai, siap, Kai. ya. 3, 2, 1, fly. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu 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 tunggu. Enak banget lu pada dapat duit. Enak banget lu Pak, udah dapat duit. Pada. Oh, pada ya. Nawa itu Soma Godin, An Adai, Pardusari, Romadona. Bismillahirrahmanirrahim. Coba aing. 3, 2, 1, fly. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu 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 tunggu. Enak banget lu pada dapat duit. Enak. Aduh. Gue yang ribet. Konsentrasi. Fokus. Oke. Oke. 3, 2, 1, fly. Tunggu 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 tunggu. Enak baik lu. Udah pada dapat duit. Oh. Enak banget lu. Pada. Pada dapet duit. Oh iya enak banget lu. Gimana? Gak apa-apa, santai. Baru. Enak banget lu. Udah Pada. dapet udah Nggak pakai udah, nggak usah pakai udah. Oh. Enak banget lu pada dapat duit. Iya, udah. Gue catok nih, gue catok nih. Iya. Oke. 3, 2, 1, fly. Tunggu tunggu tunggu. Enak aja lu. Udah Enak aja. Betul baik dan nih gue. Enak Banget kalau. lu. Enak Iya. banget lu pada dapet duit. Iya, ah, siap. Gimana? Ah, Gimana? Enak. Tunggu tunggu, enak banget lu udah punya duit apa udah dapat duit. Dapat duit. Nih makan dulu nih. Iya. Makan. Enggak. Bentar, tar lu. Oh iya. Jangan dijaga nih. Jangan dijaga. Jangan dijaga. Jangan kagak dijaga. Elah. Assalamualaikum. Kabar? Waalaikumsalam. Baik. Ini dia orang itu. Maaf ya, kelamaan ya. Lama banget. Ya, di jalan namanya di jalan kan. Ini begini. Bang Lepar sama Bang Wahid. Enggak. Bar. Kayaknya gua nggak punya duit Oh, nih. kayaknya. Kayaknya lagi. Gua nggak punya duit pisan. Aduh. 3, 2, 1, main. Gua nggak punya duit lagi. Oh, jadi ansip. Anjing juga ya. Lu ngapain? Gua tonjok. Mau gua dah kayak punya HP kayak begitu. Kagak mungkin ini mah HP mahal. Udah nggak bisa. Ya namanya manusia mah harus bisa. Wah, kok cuman sarungnya doangan? HP gua mana? Sarang, sarang, sarang. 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 Hah, sarang ya? Oh. Bukan sarung. Udah bener, udah cakep, udah cakep. Itu tadi cakep pisan ya. Ya. Tadi ya. Iya, ya. Ente meweknya madep sini. Iya, meweknya madep ke sini, madep ke sono ya. Eh, Hah? Oh, ke sini ya. Ah, lah, maklum dikit. Oke, iya. Ya. Waduh, nih dia nih HP gua nih. Kok cuman sarungnya doangan? sarang. Sarang, dia sarang ya, bukan sarung. Ya, HP gua. Waduh, kok cuman sarungnya doangan ini? Eh, sarang, ngepet gua. HP baru beli. HP baru beli. Cut, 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 cut. Jatuh. Hah? Di jalan gua lupa jalannya, anjing. Sudah dia. Baru makan kayaknya nih. Ya, ente makan temporer waktu-waktu freelance maksudnya sama freelance. Temporer. Dari Sekarang kita pengen minta anterin beli HP dulu dah ke konter tuh. Juga udah malam ini. Kagak bisa besok baik. Ya udah, besok besok dah. Nah, Ah, iya. Kagak. Sekarang gua Lu jangan mepet banget sama Leta. Tahu ke sana apa? Tadi jauh. Iya. Nggak usah ngeliat lepar mulu. Otak gue ketempeleng lama-lama nih. Nggak usah Anjing ngeliatin gua. lepar mulu. Sono mukanya. Nah, Sombong amat tuh, Par. Apa? HP mahalnya ntar gua bisa beli begitu mah. Enggak. Ngomongnya bener ya, Pak? Eh, gua dah. Eh, gagap. Mau gua dah kayak punya HP kayak begitu. Kagak mungkin ini mah HP mahal. Enggak bisa. Ya, namanya manusia mah harus bisa. Aduh, gua. Iya, betul, itu nggak apa-apa. Nggak apa-apa, Iya, jadi- cuma Dia tawa. cuma gua ketawa, gue inget yang katanya dia jadi dia anak SD. Peng, ada.